Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Un felis pero felis weekend pa tur nos fiel televidente y oyentenan di Energia 96.1 FM. Ami Luis Miguel de la Cruz y henter team di ND Productions and Promotion for di Isla di Corsou. Asina nos a trece tur informacionnan for di akinan mes. Danki. Di inmediato laga nos bai ku e promé informashon kaminda den konferensia di prensa tresi semanalmente, Promé Minister Asher a enfatisá hopi importansia di lokual ta nifiká di proyektonan privá ku proyektonan públiko. Tin un burokrasia enorme den e aparato públiko. Gobièrnu ta tuma desishon, anto despues pa kualke motibu e ehekushon di e desishon aki ta pega. Anto lokual nos a deliberá riba dje ayera ta kon nos ta bai pone un biaha mas tur e prioridatnan, kon nos ta bai sòru pa e task force ku ta monitor 10 proyekto di invershon privá i 10 proyekto di invershon públiko pa nan tin un mandato ku nan por drenta den e burokrasia i eksigí informashon, sino raportá na Konseho di Minister i lo bai tin konsekuensia pa esun ku ta stroba kos. Sea pasó e ta tras su trabou òf pasó simplemente tin boycott, e boycott polítiko, ku desishon ta kai ku òf sin konseho.